Felly, yn gyntaf, ac enillwyd tlws her Undeb Cenedlaethol yr Amaethyddwyr ydy Ceredigion. Wel, Mared, ar ôl wythnos hir a phrysur iawn, Ceredigion yn dod i'r brig a tithe, mae'n goron ar wythnos fawr i ti. Mae rhaid fi fod i dieddawr, Eiron, ond llongyfarchiadau mawr i Geredigion, ond llongyfarchiadau mawr i bawb sydd wedi cystadlu. Mae'r safon wedi bod yn erythrol o uchel. Pawb beirniad i gyd wedi mwynhau beirniadu a ni jyst yn diolch i bawb sydd wedi cystadlu, pawb sydd wedi dysgu nhw. Mae yna lot fawr o oriau wedi bod yn hyfforddi'r aelodau yma i gallu gwneud yr holl crefftau arbennig yma. Felly diolch fawr i bawb a diolch i bawb o staff sydd wedi bod yn i wneud hwn yn bosib. Mae wedi bod, dim jyst 4 diwrnod, mae wedi bod yn 6 diwrnod eleni wrth i wneud y dathliadau 90 a phopeth, ond mae wedi bod yn un i'w gofio. So mae'r dathliad 90 wedi bod yn arbennig iawn. Swn i'n deud hefyd, dwi'n eilio hynny, ond yma bore dydd Llun yn gynnar cyn i ddim byd gychwyn. Dwi wedi bod yn lwcus iawn i weld llwyth o gystadlu Ffermwyr Ifanc, fwy na'r erioed lenni. A mae'r amrywiaeth a'r talent sydd efo yn y mudiad. Mae o'n anhygoel, mae o'n ystrydeb i ddweud ebyn hyn, ond mae o'n dydi o. Mae fe yn. Does dim, tywod, mae fe jyst mor arbennig, a beth sy'n gret yw, ar gyfer y sioe frenhinol, mae pobl eraill yn gallu gweld beth ni'n neud ac yn gwerthfawrogi. Oedd y cystadlaethau'r llwyfan, oedd na ganodd fan hyn yn gwylio, oedd crowd allan i'r hewls, felly, mae'n braf i weld a, tywod, maen nhw'n dysgu lot wrth hefyd mwynhau, felly hwnna sy'n bwysig. Yndi, a mae wedi bod yn chwip o sioe, mae'r tywydd wedi bod braidd yn rhy boeth ar adegau. O, falle fydd hi'n bwrw'r blwyddyn nesaf, so sy'n eisiau cwyno dim. Na, so'n i fod cwyno, ond mae wedi bod bach o boeth. Be sy'n nesaf i ti, wan te? Nawr, dyn ni'r cyfarfod blynyddol, mae hwnna'n mynd i gael ei gynnal yn Llyfrgell Cenedlaethol yn Aberystwyth, a mae'n digwyddiad arbennig eto dyn ni i edrych nôl ar hanes y 90 yn y Llyfrgell, felly mae hwnna'n gyffroes iawn hefyd. Dim yn stopio? Dwi ddim yn stopo dermudiad, dim o gwbl. Falle geith rhai bobl cwpl o thosau o hoi, ond hefyd mae'n stondin hefyd yn y Steddfod y Genedlaethol, felly edrych mlaen i mynd fyny. Wel, rhaid yna, oedd y draed fyny am chydig gwan. Wel, bach, mae eisiau, os. Diolch yn fawr, Mara. Diolch i ti, diolch.